Sorun şu, lanet parmaklarını kim geçirecek? Ben yaparım. Efendim? Sorun dur. Bunu kimin takacağına karar vermedik henüz. Özür dilerim. Oturup doğru anın gelmesini mi bekleyeceğiz? En azından tartışmalıyız. Bakın o şeye bakarak burada oturmak kimseyi geri getirmeyecek. En güçlü Avenger benim. O yüzden bu sorumluluk bana düşer. Benim müdafam. Hayır, ondan zeli o ondan. Kes şunu bırak beni. Bırak da takayım. Bırak da iyi bir şey yapayım. Doğru bir şey. Bak.